maja. Okei, tuu läs, siis tuu läpi. Jee. Oh no. Mä isän läpi. Oh no. Oh no. Oh no. Tule se läpi. Peati, no tule. Au. Mine ise kohta õue, me tule potetime sinu juurde uuesti. Tule mingit cheaterit, kasutad tämän permissionid ära. No, nii juhtub, kui mingi... moderaatud oled. No, kus minu oma, no? Nii, ta sa siin kunagi modereerinud oled. No, aga palju mina olen seda asja reklaamid, no? Aga räägi Oliveriga, jah? Oliver ei teanudki, et sa reklaamid isegi. Ma ei teanud, jah, et sa omavoliliselt siin kasutad meie serverit. Omavoliliselt, jah? Jah, ta ei teanud, et sa... Kas tuleb jälle aktsioonest Totter Punaseks või? Et sa illegaalselt kasutad public serverit, et mängida siin. Karmark? Kuule, sul ei ole siin midagi, kuidagi... No kuule, ma nagu... Wastelandis elad. Ma nagu otsas peale alustasin, eks ole? Mhm. See on väikse ajaga tehtud asi. Teenid uus osa kiiresti. Pae kohe lindistama. Lindistama, jah. Siis saad rääkida oma pühapuudest. No, mis ma räägin selles? See on pühapuu, kaksikpuu, vaata. Tegelikult siin on isegi ohvriring, kus ma saan neid... Näe, juba põled. Väga hea, üks ohver olemas. No, äkki tuleb teine ohver ka. Et näe, juba põleb ka Rosberg. Kuule, siis mul tuleb hea osa ju, kuule. Kui juba kaks ohvrit. Kaks ohvrit, jah. Ma arvan, et ma hakkan teenima miljoneid, et parem kui Haade Tanel. Kuule. Nii? Ai, sinu kass mingi jälitab siin mingi jall. Mingi peaaegu kukkus surnaks. See on kass. Kass kukkub käppadele alati. Tegelikult kassil peaks olema niimoodi, et ta ei võta fall damage'it. Mõne meest ta võtagi. Siis on hästi tehtud kass. Sest kass ei võta fall damage'it. Noh, ei saagi peaks ta mind. Miks ole üldse mingi erinevad... sa saad siia ehitada. Ta on kloon. Oota, ma lasen ta alla sealt, ära muretse. Mööda. Kuule, ära nüüd! Kuule, ära ehita siia tegelt. Ära kriifi! Pisalt, jah. Sa ära lõhud. Ära ehita siia. Sest see on ta video maailm. Jah, see on minu võtteplats. Minu võtteplats. Jah, see on ta võtteplats, ära seda tekku. Mis ära võtta? Teil üldse veab, et ta mingi ood teleportit automaalselt luba küsimust. Mäpi pealt on seda kohta näha. Aga on seda näha. Keegi võtsi siia tulla. Keegi teabki, et mäpp on. Mina tean. No jah, sina. Sinust on nagu nii. Sina keskliselt, et aah, kirjutab komendi ja teleportit. Kui ma ei kirjutaks komendi, ma leiaks ikka väga vabalt siin edes. Sa ei viitsiks otsid, sa ei viitsiks lennata mingi 10 minutit. Ei viitsigi vä? Ma otsin lähima punkti, kuhu ma saan teleportida ja sealt siis lendan okay, siia. Okei, Peklost lendad siia mingi 10 minutit. No, siis... Ära melise. Sprunt. Ei, sa kirjutad kalkriks TP kordina. Ma toon, tõin sulle ohri, Anni. Forgand väga hea offerdan. Oota. Okay. Mul on vist üks parem ohver veel. No. Oi, Rosper lahkus. Oi, unad on head asjad nüüd süüa. Neid ma söön. Lähen Stargate vaata. Stargate vaata. User joined your channel. Ja nüüd tuli kohe keegi sisse ja siis kohe pfff. Kirjutame! Ärme räägi! Nii, ja nüüd ma viskan otta. Ma teleportin suvalisi inimesi siia taha. Ei! Ei teleportin suvalisi inimesi siia. See on kellit siia teleport. Ta oskab ise ka. No jah, kord on. Aikar koha tuli sisse, et suu YouTube channel! Mis ta mille saad? Palus, raha, see on see. Mis asja? Toots ka ütleb nüüd, et palu raha. Või see on mingi nalja. Kindlasti mingi nalja. Ma arvan, et ta teeb nalja. Ma arvan, et ta teeb nalja. Ma loodan, et ta teeb nalja. Ma arvan, et viska linki. Ta ei saa juba linkis. Näinud, ma koha vaatan. Bad joke ever, mul pole mikrit siin arvutis. Kus arvutis sa siis oled? Vaata backgroundi. No jah, mingi pimp house, ne.
Vaata kui hästi mul läheb, et kohe sain kõik siia kokku, aga nad isegi ei tea, et nad on minu videos, et päris naljakas oleks kuulata või näha nende kommentaare. Aga noh, mis siis toimub ka? Oota, vaata täna selle. No miks ära vaata? Mis Kerli teeb? Kerli? Ah, mis on? Ma sa mis teed? Näita mulle, mis sa teed? Nii, mis see on? Mis see on? Räägi mulle, mis see on? Kerli, mis see on? Mingi püramiid või? Sa oled välja näinud seda. Mis on mingi majade püramiid või? Või inkade või? Mis see, ei, mis ei, see... Ma ei tea, mis selle mõtta on. Mis see iron blockid siin on? Ma annen, ma lõhun ära. Miks? Uus välja läks ka ära. Mis see on? See on alline pikkonid. Pikkonid olid, jah, okei. Aga see on, mis siis on? Mis see siis on? Mõtlesin, et midagi. Midagi, mis see, midagi, midagi? Tavaline mis? Ehitis. Tavaline ehitis, okei. Ja siis äärtes on pannud kastid joosta mingi. Siis sa hüppad sinna alla sügaviku, kus minagi arvatavasti see on surma. Saad küll, jah. Väga halb, väga halb. On sa saad teleportada. Aga ma tahan välja. Aga kui ma ei lase? Ma välja tahan, miks mul enam permissioonid siin alal ei ole? Nii, aga kus on see küla? Siin oli küla, ma mäletan. Või see on teine ala või? Ei, siin on see Oliveri lendav taldrik, aga kus see küla on? Küla oli siin. No, mis sa oled saanud on? Midagi. Kus mõttes kus see? Ma ei ole lasknud veel inimesi siia. Jaa, aga siin oli nagu maja, kus oli minu ehitatud peamaja ja... Kus need on? Ära lõhutud. Mis mõttes on ära lõhutud? Nad olid selle asemel, mis siin praegu on, mille peal sa sõisid. Mis mõttes? Ma lõhkusin ära teha uus, noh. Miks? Sama põhjus, et teha uus. Suus on mingi püramiid, ju. Ja suus see... Nii, ja muu see kus... Mis asja? Ei midagi. Mis asja? Ei midagi. Mis asja? Ei midagi. Mis maja see seal on? Kus kohas? Sandstone'ist. Minu maja. Üli hea on see tootsi video. Minu maja on see. Ja mis see cobblestone'ist on või mis see ei ole cobblestone'ist? See on kivist. Müür, nagu sa näed. Ei, see on maja siin akendega. Ei ole maja see. Sa mõtled see siin? Jah? Maja, see on müür. Müürid tarenevad siit ju. What the fuck? Mis ajast müüril on mingid aknad? See on sissepääs, kui sa näed. Ei, ma ei näe, et see ei oleks sissepääs. Ma arvan, et see... Siit vaadates see on nagu mingisugune kontor. Ei ole. No ei ole, ei ole. Okei, mis Oliver teeb? Vaatab seda videot. Aga mis ta Minecraftis teeb? Ühe koha peal on, kui ta mängib praegu Minecrafti. Siin on see maja on siin alles. Kus, mis? See siin. See. Protisid ära, jah? Jep. Ma ei saa sinna ülessegi. No, ma tean, et ei saa. See oli... Teleporti nüüd. Ai, mine vetsu, kui hea! Sellel ei ole enam uksi. Sellel ei ole enam põrandat. Normaalne. Mine peki, kui... Ma tean, ma mõtlesin, et ma võiks ka teha mingisugust sukkest, aga ne. Ma ei ole veel jõudnud. Kus see on? Ta teinis subscribe'i minu poolt täna selle. Kirjuta talle. See ikka töötab või? Töötab, jah. Normaalne. Minu spawner veel töötab. Mine vetsu, see tüüp on siuke tüüp, noh. Ma pärast kindlasti kuulan seda ja vaatan.
praegu Aga ta päeval. jääb nii sodavalt ja Jah. nagu nii hästi seda juttu ka, No et see on nagu nii nagu, hea. no täpselt nagu see seal. Jaa, te Tanel kukutas rohkem. No seda küll jah. Ma arvan, et tal on märksõnad ette kirjutatud. Seda küll jah, kardan. No tootsid ühtegi videot ilma skriptita minu teada. Ei. Aga ikkagi, see on nagu väga hästi ette kantud kõik. See taustapilt andis kohe +10 punkti ja. Seega Kerli, sina hävitasid kogu küla, ehitasid siia Aztekide püramiidi ja siis kõik. Ja siis ehitasid mingi kontori müüri. Ei. Nii, nüüd teleportime Oliverit. Mänguväli. Parim server maailmas, kus ei mängi ühtegi mängijat, sest see on ainult premium only. No, kes tahab mitte premiumis mängida? No päris paljud. Mina ei Päris taha. paljud jah. Päris paljud. Äkki Isu on jälle siin? Jah, aga Kas miks see oli jälle Apo siin? lõpuks võttis Oliver vastu? Siin on ju. Oliveril on, Kisu, mis see Kisu, on, Oliver, Kisu, ah, räägi, mis Kisu. see on, kus me Minu oleme. Kisu. Kisu. Näe. Lõpan ära. Creeper. Kui sa ta ära tapad, Mis koht see on? siis tood mulle uue Ei, ma ei teisest mapi tapa. otsast jälle. Ei tapa, Tead ei ka, kus tapa. ma võtsin endale selle kassi või? Noh. Ma läksin üle 7 maa ja vee selle kuhugi džunglisse, mis oli päris kaugel. Teimisin endale kassi, enne muidugi džunglis korjasin kala endale kalastades. Ja siis tõin selle kassi üle 7 maa ja vee tagasi. Nii et, vot sulle. Päris Ma ei taha võimas panna lugu. teda. Lihtsalt kassid korjad ei teleporti järgi ju. Teleportivad küll, aga siis ta peab Nad ei tohi olema... istuda sul. Ei tähendab jah. Tähendab, peavad istuma, et ei, mitte Ei ei tule... tohi istuda. Ei, minu meelest nad just peavad istuma, et mitte Mida sa teleportida aga järgi. tead? Millal sa viimati Minecrafti No mängisid? mängisin näiteks täna hommikul. Oo, ja mind ei kutsunud videosse. No ei, ma ei teinud videot. Miks sa mind videosse ei kutsunud? No, sest sa magad sellel ajal, kui mina videot teen. Ei, mis Jaa. kell sa videosid teed? No, näiteks see video, mis mul viimati tuli, see... Ma ärkasin kell 7 ja hakkasin rekordima 7:30 hommikul. Kell 4 hommikul. Ei Ma no... siis nüüd rekordin siin Minecraftia. Mis asja, miks? Päriselt või? Esiteks tüdruk on juba... Läks kooli. Ema on näiteks ära Täna läinud hommikul. ja... Täna ei ole kooli. Ma räägin täna, ma räägin reedest, siis kui... Ei, tegelikult, jah, viimati rekordasin jah, reedel. Kuule, miks sul ämblik siin on? Kus? Ma ei tea, Aa, tõmba ära. Kerelil on siin ämblik. Sõi Kas ära. on sul mingi... Ma ei saa aru, mis siin on Aa, et müürseen. minul on kass ja sinul on siis ämblik nagu koduloom, jah? Ei näe Kuule, mu Oliver, mis siin on koer. müürseen nüüd on? Mis see peaks Näe sümboliseerima? mu koer. No, see sümboliseerib seda, et müür on. Fucking oh. Mingi sihuke Kerli. tilge sild või isegi mitte sild, hülju asjandus. Kerli, kuule, miks sul Noh. kõik majad niimoodi poolikult valmis on? Sest ma ei oska edasi teha neid. Võta plokid, Oh, onju, ja ja nüüd hakka siin neid hakkab maha justkui panema nagu ja müür. Juba siis nagu... valmis. Seda pole Miks kivi kõik läheb. nad hakkavad järsku jälle müüre ehitama? Mina Aga pole elu see on sees olnud müüre ju. Mina ehitanud. vanasti kogu aeg fännasin müüre, aga enam ei ehita müüre. Muide, su sild on valesti ehitatud, Oliver. Ära mõlise, mu See sild on jumala õige. on ebaloogiline, sellel ei ole tugipunkti siin, sa ei saa niimoodi Jaa, rippuda. ma Just hindan, täpselt. mis sillas sa räägid üldse. See, mis see puust tuleb siit. See sild. Issand jumal, siin läheb mingi läbi mäe ka mingisugune urgas. Urgas. Millise mõte, ma olen sindu välja. Tule pardi minu juurde Sisenesid sisse. Oliveri alale. Ka su kass on minu juures. Küll see kass juttu tõmbab, kui ma lähen kuhugi maandun. Kohe Ei, telepordib sinna. jep. Noh, mis mul sinna viga? Nii, vaata nüüd. Kuidas ma Mine mingi... kaugemale, et see sild, et sa näed tervet silda. Noh, ma näen terve Kas see on silda. loogiline, et see rippub niimoodi? Ei. Kus kohas tal siin punktis tugipunkt on? See koht siin, Aa, kus see see sild sealt, tugipunkt on siin. See on naturaalne Lootus, loogilisus. looduslik. What? Looduslik, millest sa aru ei saa? Tugev point on, noh. Mis sa...
Mis asja? Aga järsku siit ei ole enam tugev puit või? Siit läheb pehmeks sõna või? No, siit, ei, see on mädand või? See on looduslik. Või sul on, sul on niimoodi, et see on üks palk, siis tuleb viltune palk, siis tuleb veel üks palk ja siis tuleb... Aga miks ta siis ei ole niimoodi, et see oleks nagu üks palk? No see ei super, et hakka otsa, nii PVA-ga siit alt panema, siis mind tugi juhul. Või te PVA hoiab paremini puitu kui super attack? No oleneb. No oleneb, jah. Millest? Sinu... See on su paadi sild või? Miks see lõpetamata on, noh? Sest ei ole valmis. Tead, ma olen inspektor kukeke siin praegu. Kulla, sa saad nii palju trahvi, sa oled mulle 50 emeralt. Ma olen moderaator, Oliver. Miks sa, mina käin ja inspekteerin. Miks sa Minecrafti ei mängi, jah? Ma ei saa aru, kui iga kord kui ma mängin, ei, ma ei näe, et mingi admin käiks siin sees ja... No ma ei taha segata siin, seda ei Ei, aga vaata, see mu narkokass on uusutud kõik kohad läbi, et ega see narkootikum ei ole siin nii, et... Tal on illegaalsed inimesed seal, vaata, zombi. Illegaalselt immigrantid. Jaa, siit tuleb veel 4 emeraldi trahvi. Nii, mis sul siin veel on? Ühesõnaga sild, silla peab kinni maksma, selle lõpetamata paadi silla peab kinni maksma. Nii, vaatame, mis siin veel on. Mis üldse olema nii, peaks? Mis? Silla inspektor. Nii, Oliver, mis see siin on? Mis, see siin on? Mis siin alal peaks üldse olema? Mis... Ei, vaata peate selles, et see ei viisi kuhugi. Seega, mis selle müüripoint on? Selle müüripoint, see on mingi massiivne kivi lihtsalt. Siit tuleb 27 emeraldi, tuleb see, et siit on tee puudu, mis kuhugi viiks siin ja sillani näiteks. Nii. Peab konkreetselt aru saaks, kuhu ehitada ei tohi. Keegi pakkus Tanelile välja, et tee mingi kodukas, kus saab vaadata videosi täis pikkuses mingi raha eest ja YouTube'i pane ainult teaserit, kel huvi see maksab ja vaata. Päris hea ide tegelikult, nii, aga no, Oliver. Siis ta kaotab kohe automaatselt vaatajad. Mis see on? See on tall või? Jah. Miks sellel tallil pole uksi? Milleks? See on käik, mitte uks. Ei no... Tallil on ukse puudu, tekitist, ukse peavad tallil olema. Tekitist oleks käinud nupuvajutusega kinni lahti. Siit tuleb veel 58 emeraldi. Siis sul on toestamata koopad siin, mida inimesed kasutavad. Siit tuleb, ei, sul neid hästi palju. Seda. Mina just kasutasin. Nii, ma et... sa ei ole inimene. Mis asi ma olen siis? Sa oled mingi mote, kes kasutab, liik kasutab oma juutu. Okei, okay, siin on kõik hästi, siin on kõik hästi. Nii, see sild, see on kodas, see sild on kodas. See sild on ka kodas. Muidugi selle, ma ei trahvi siin selle eest, aga see puu on väga, väga halvas seisus siin, et see võib iga kell ümber kukkuda, et... Ei, tegelikult... sild toetab. Järgmine kord äkki, kui ma tulen inspekteerima, äkki siis see puu ei ole enam vastu pidanud, et jah, korralt edasi. Aga, vaata, äkki on mingisugused loomakahjud või, materiaalsed kahjud Nii, mis see siin on? Ma korral, Oliver. Järgmine kord, kui sa tuled, on see puu viltu maas. Oliver, mis see siin on? Kõik, see on mingi kaevandus või mingi asi? Yeah, no. Nii, kaevandus ei ole toestatud õigesti. Siin on puudu kohad, kus saab kõndida ilusti äärte peal. See, ja reilingud on puudu. Siin on lendavad dwarfid käivad. Ei, see ei loe, sa pead kõigile mõtlema. Siis on mingi pooliku klaasid siin, mõtle kui keegi kukub siin ja vigastab selle klaasi äärega oma kätt. Klaas sai otsa. Ah, mis see, mis siis saab? Keegi vigastab klaasi äärega ennast. Nii, siis... Okei, okay, see on okei, okay, on ju, siin on ju, aga jah, põhimõtteliselt see kaevandus, see kõik tuleb ära siin puhastada, korrastada, et siit tuleb umbes 200 emeraldi kahjutasu. Ja serveri lag, selle eest saab veel 20 ei, serveri lag, see ma ka tahan nagu rääkida, mis toimub, miks serveri lagib, eh? Miks serveri lagib? Sa ei oska mängida, siis see pärast. Oh, et mina ei oska mängida, jah. Jaa, jaa, vastus, ma arvan, et see on tõsi. Nii, aga... So. Yeah. So, eks ma siis lõpetan mängimas? Nutad, jah. Nutad, jah. Siis, mis seal taevas on? Kas teil sõiduki luba on, või? Kas teil on sõiduki luba, või? See pole minu oma, ei ole. See hüljus siia. See on mu sõpra oma, tuli külla mulle. See on läbi lennul siin, pikemalt aeg. Jah, ei lenda ju. Ta hüljub. See on Maasia oma.
No Vasja peab maksma, igatahes. Mul on see videomaterjal, kus on ära toodud, et see on tundmatu. Jaa, just. Jaa, okei. Okay. Sellest sa trahvi ei saa, aga küll sa saad sellest trahvi, et selle sõiduki all on tume plekk, kus tekivad kollid ja see on tervele Minecraftijale nagu kahjulik. Siit tulevadki kõik meie kollid, seega sina oled süüdi sellesse ka 20 000 emeraldi. Trahv, Oliver, kus ta on? Oliver, pleki. Oliver, kus oled? Oliver? Ja mis asi see siin on, nagu mis imelik konstruktsioon see on siin? See on ehitus. Sierra tuli siis. Ehitus, jah, mida sa ehitad siia? See ei ole veel. Ma ei saa aru, mis on massiivne... Kas illegaalsed asjad? Nii, nuusuta kas siin on illegaalsed teod? Ei. Tegelikult, miks on see, nii? Näe, kas ütles miau, see tähendab, et sa tegeled siin veel illegaalsed asjadega, nii see, et... See on mu valimislubandus, ma lubasin kirikku ehitada siis. 70 emeraldises kass ütles, et sa tegeled illegaalsed asjadega siin. See müüri kõrgus on 95 blokki, nagu miks nii massiivne müür? Miks sa loed mu müür võib olla massiivne. Kui see hakkab varje tekitama maailma, kus on must plekk, kus zombid saavad rahulikult elada. Ei no, aga vaata, sa tuled, eks ole kaugel, siis sa näed mingi kivisein lihtsalt mingi... No see on tema ala, seda ta võib teha. Aga jällegi... Ei, disaini viga. No, mina pole disaini ekspert, see pole minu asi. Mina olen inspektor, mina vaatan, et kõik oleks kindel ja inimesed ei saaks haiget, kui nad tulevad siia alale turistidena. Siis siin on lõpetamata müür, mis see tähendab? Mis see tähendab, ah? Tööjõud pages tagasi kodumaale. Ei, see ei ole mingi vabandus. Nii, aga nii, kas sul oli tööjõud? Selle miinus 80 000. Yes, miinus. miinus 80 000 dirt blocki. Nii, aga kas ja sul üldse oli see tööjõu lupa või? kes sul seda müüri kaitseb? Haldjad. Okei, kui haldjad kaitsevad, siis kuidas nad peavad selle muru pleki üle saama siit? Siin ei ole ju teed. On küll, näe. 800 emeraldi. Siit läheb. Ei ole, seal ei ole teed. See ei ole teed. See on auk. Nii, siin on jälle müüris auk. Kaks tükki isegi. Siit saab veel paar tuhat emeraldi. Ja kas teil džungli maksu makstud või? Ironit, ma tänan. Ei, ma ei ole tänan väga. Aitäh, Ironit. Oled? See on ju sinu nederpotentsiaal. It's raining iron. Halleluja, it's raining iron. Ära valeta, see on sinu. See on sinule lähedal, sina maksad selle eest. Plus 1000 emeraldi. Trepp on puudu, kuidas inimesed peaksid üles saama. Ei peakski. Ei, see ei ole trepp. See on mingi muld ja sopp. Korralik trepp peab olema, kui sul siuke müür on, nii et siit jälle 8000 emeraldi. Oh my god. Jõp. Nii et arve saadetakse sulle maili peale ja siis muide, kas sul üldse kõrvitsa maksu makstud või? Jaa. Näita dokumenti. Ja, kodus on. Too ära. Run, bits, run. Run, forest, run! Ja ma arvan, et sul ikka riigi poolt on antud, on ju viljakasvatamisluba, on ju. Ja millal minna siis saan punase nime? Too see dokument ka siis. Okei. Ja millal minna saan punase nime? Mis asja? Ma mingi teen reklaami siin. Ei. Odavad reklaami. Olen fänni ainult selles. Oota, mul oli alumise korras. Miks mingi ennu käib sinu alal? Siin käivad väga paljud inimesed. Siin on juba Tanel Ui, nagu ma aru sain, see Black Spurun. See ennu on tüdruk või? Ei ole. Võibolla on ka, ei tea, ju siis. Siniste juustega. Ei, tal on mingi tüdruku skin küll, jah. Nii. Nii, maksid ära, jah? Oota, kus sa nüüd lähed?
Maandu kuhugi. Jaa, sadamas jaa. Näiteks. Okei. Okay. Lõpeta see sadam ikka ära, järgmine kord kui me tulen, olgu sadam valmis. Jaa, näe, järgmine kord on kõik korras. No, joo. Okei, okay, jah, kõik midagi on tasutud. Jah, allkirjad antud, kõik on korras. Kõik maksud on makstud, väga hea. Nii, nüüd edasist otte teadale.